Tervist, minä olen Raudino ja mulla on teille palju öelda. Tänapäeval ei taju inimesed fashionist mitte midagi. Õnneks olen neil mina, kes oskab neid sellega aidata. Tulge minu fashion saatesse ja siin te õpite nii mõndagi elus hädavajalikke asju. Mul käis siin ükskord üks kodutu tänavalt, aga ta riietustiil oli muah. Näe, siin on pilt. Saatesse tulemine maksab vaid 99 eurot ja 99 senti, ja saadet võites saad omale meigi komplekti. Ja mehed ka, sellepärast et me näitamegi siin meestele seda meigi maailma ja näitame, et kõik mehed saavad ka ennast iga päev meikida ja see on täiesti normaalne. Tulge kas või nalja pärast. Vähemalt saate kuulsaks, sest see saade lendab edetabelite tippu. Ma olen sellest lihtsalt nii kindel. Ja võtke oma sõber ka kaasa, kuna siis saate te koos omale toa ja siis on teil lõbusam ja vaatajatele lõbusam, kuna siis nagu tekib igast draamad ja värgid. Ja draama on hea, ja draama oleks ja... aga võta siis vihavaenlane ka kaasa, siis tuleb rohkem draamat. Et saate siis selle särgi endale ja kaasa lisaks siis, kui te võidate. Ja seda särgi saab muide osta ka, link on descriptionis. Selleks, et saatesse kandideeruda, tuleb kõigest helistada numbrile 5. Jah, numbrile 5. Helistage numbrile 5 ja öelge, et te tahate tulla Raulino Fashion saatesse. Davai, aga näeme siis! Mul on siin juba, kurate, saatejuhid kõik kaamerad valmis ja te lihtsalt istute siin. Mis kurate seljas on? Ma ei saa, aga okei, vaja pole. Ma ei viitsi sellega praegu omada. Kuula meid ka. No! Meil aitab siin. No, mis mulle öelda? Meil aitab siin. Me ei suuda. Mis mõttes ei suuda? Me ei talu sind. Sa räägid nii palju lolli juttu. Mina lolli. Miksad kaelasem? See on uus mood, eks ole? Mitte keegi ei taju seda. Ma näen tulevikku ette. See on uus mood. Mina panen kõigile ette, mis nagu tuleb tulevikus. Et kõigil oleks lihtsam juba. Nad ei pea ise leiutama, siis ma ütlen neile. Te olete kaks need inimesed, kes on vaja siia saatesse. Te olete need kuulsad näod ja te olete vaatajad sisse. Minu aitab. Räägi oma riietega või midagi. Neile tulevikku juttu. Mis riietega? Kuule, ma räägin. Mis te... Aitab, meil aitab. Kuule, tšau. Ah, et lähete rõdule. Okei, ma pean rõdule kinni. Voh. Lollid. Oh, kuule. Võtta kaamera. Ah, täiesti pekkis. Me olemegi ta rõdul kinni lihtsalt, näe. Ma tulin tee. Kuidas me tast lahti saame? Esiteks, mängime, et teate või, me proovime ta riided selga. Siis peidame need hoopis ära, ütleme, et ta läheks eemale teise tuppa kuhugi. Peidame ära või võtame kaasa või midagi, siis tal on riided läinud ning ta ei saa enam mängida sükkist kellegi vasta. Ma üldse ei taha riidid proovida. No aga mitte koos olla. Aga! Me võime öelda, et me võtame need riidid kaasa, käime stilisti juurest läbi või mingi lõika juures, kes teevad need meile parajaks, siis me tuleme kunagi... Teevad ümber veidikine. Täpselt, teevad natuke ümber. Aga lähme räägime temaga, äkki me saame minema siit. Tavai, üritame, anname parima, siis me peame saama. Ma ei suuda enam olla siin päevagi. Pea hakkab juba valutama. Rauno! Jah? Kuule, me mõtlesime... Mis teed siin? Ma mõtlesin, ma panen püksid jalga sellele potile, et ta jääks ikka sti... Oi! Rikkusid ta kõik vaib ära, meil oli siin väga hea praegu olla. Mis teed, mis on? Okei, me tulime idee peale, et me võime proovida su riidid. Väga hea! Aga sellel on twist. Noh. Me käime ühe disaineri, aga me peame lõikama need parajaks. Mõtame need kaasa, käime ära, teeme parajaks endale ja siis tuleme tagasi. Okei. Sobib või? Okei. Olgu, väga hea. Tõi, teeme ära. Jaa, ilusad püksid ka potile muidu. Jah, ma tean, see on prototüüp alles, aga see tuleb müügile, sest... Aga... Noh. Räägi, kuidas... No, peaks tetsu minema. Vaata, lähed, istud siia, no siis on hea pehme, vaata, istud niimoodi siia. Ja siis ta nagu, kus sa lased neid ka hobe välja, vaata, nii, siis nagu, vaata, need paperid püüavad junni kinni ja siis nad lähevad pehmed, lähevad sinna niimoodi vee peale, et ei tahe klompsi lähevad niimoodi, et nad... Ei tule sulpsu. Jaa, ei tule sulpsu, et see vesi sulle vastu pärakut jälle plätsaks, et siis vetsu paper püüab seda kinni, see on nagu batuut siin all.
Võibolla sa polegi nii loll kui ma arvasin. Miks teil nii kaua läheb? Hea küsimus. Raunita, kus sa oled? Jaa, kohe tulen. Okei, just et stilist helistas tootmeid. Võtsin parimad riided, mida saate siin lõikuda ja nii need on kõige kallimad, kõige paremad, kõige parema kvaliteediga. Kõige parema lõikega, kõik niidid on üle lihtsalt mikroskoobiga vaadatud, et seal oleks sile täiesti kõik nagu see on pure teema, et võite neid siis kasutada. Okei. Ja väga huvitav. Järgmiselt huvitav. Tunduvad lahedad. Tunduvad päris mõnus materjalist täiesti. Aga tohi, aeg on raha ja raha on aeg ja raha meil pole, aega ka väga pole. Ehk siis lähme nüüd ja minge lõikuge neid, tehke endale pärast, tehke augus. Ma kuulsin, et just mingi junni oleks sinna uude vetsupeti leiutis ja sulpsanud. Mine vaata üle. Oh, praegu võimalus. Nüüd jooksime. Jooksime. Ruttu. Tuleb teile tagasi ja mida? Jaa! Ma ei tea. Ma arvan, et ma sain üle. Need vennad vist ei tahanud tõesti siin olla. Need, mis sa ütlesid, see oli vist tõsi. Ma mõtlesin, et teevad nalja, sest meil on väga hea sõprus olnud siin. Kogu aeg tegime nalja. Aga jah, see oli äge. Aga noh, kuna ilmselt keegi see saatesse vist tulla ei taha, siis ma arvan, et pään saate kinni ja lähen oma uue hobiga edasi. Muus hobi on nüüd siis kokandus ja no ma ütlen ausalt, tänapäeva kokkad ei oskik üldse süüda, ma teen täiesti oma menüü. Ma avan vasti selle restorani, näeme siis seal, davai. Yo, tüübid!